Jean-François Chaumière, donk, ou finn vinn rann enn omaz a Sir Anerood Jugnauth se matin, ou finn konseye, donk, au bureau du Premier ministre, du temps où il était justement Premier ministre. Ki ou garde kom souvenir de Sir Anerood Jugnauth? Dabor, mo bizin dir ki nou pe deplor lapert d'enn personaz ki ena enn lanvergir konsiderab, non selman o nivo lokal, me osi o nivo internasional, kan nou kone ki deplwaman fors ziska dernie bout so lavi, li'nn fer pou ki Moris rekiper so souverennte dan so lintegralite par rapor o Chagos. Mwa ki finn gagn lokazion travay avek li, e mo regrete dayer ki mo pa'nn finn gagn lokazion travay pli boukou avek li, me sa se le cours du destin. Se enn dimoun ki, kouma nou apel touzour, enn no-nonsense man. E li, so wi se wi, so non se non. Me kan li dir ou wi, Sir Anerood Jugnauth, li donn ou tou sa posibilite la, sa, li empower ou pou travay. Se sa ki mo pou retenir de li, prinsipalman, me osi mo retenir lom daksion, enn dimoun ki finn fer boukou pou sa pei la, ki finn sakrifie li, me se osi enn lider exsepsionel ki'nn reysi amenn so pei dan enn sitiasion de kriz, de mizer, e ki finn met li lor enn nivo ki konparab a sertenn demokrasi oksidantal ou plis. E sa, fode bann dimoun rapel ki petet bann zenerasion aktiel pa kone, Sir Anerood Jugnauth, se a la baz du devlopman ekonomik de Maurice, evidaman. E ou kone, mo'nn gagn lokazion asiz ar li isi, kan li rakont ou so parkour, kot li finn sorti, dan lamizer, mo bizin dir, kot li finn arive, par ki li finn pase. Se enn dimoun parey kouma nou, hein, ki finn gravir lezeselon, me ki finn vinn enn dimoun avek enn destin exsepsionel. Alor, ou pa finn touzour a se kote antan ki alie, ou finn osi adverser politik. On parle de son franc-parler, sans langue de bois, e donk, ou ki ou retenir antan ki, kan ou ti dan Parti Travayis, se ki li ti lider du MSM. Ekoute, se pa parski li fer mo'nn travay avek li e lefet ki li nepli la avek nou azordi, dimwin fizikman, ki mo pou dir li. Nou dan kiltirelman, ok? Mwa, mo kontan bann dimoun ki fran. Inpe parey mo figir mo papa ki'nn disparet ena kelke zane de sela. E bann dimoun ki, kan li ena pou dir ou kiksoz, li dir ou li kare kare, li pena, kouma dir, e Sir Anerood Jugnauth, se pa enn dimoun ki permeab, par exanp, par palab ek ti bann zafer koumsa. Kan ou ena pou vinn dir li enn zafer, ou dir vinn dir li divan li, koumsa. E sa, mo ti apresie toultan. Hein? Prizonie de lobby. Ah non, pa ditou. Les mo donn ou enn anekdot. Petet ki sa, bon, mo pou dir li, me selman ka, petet dimoun pa pou konpran li ou pou depler zot. A enn moman, e sa, fode dimoun konpran le karakter d'Anerood Jugnauth. Li pa ti Premie Minis, ti ena enn bann dimoun ti pe fer lapriyer isi dan Moris, ena ti pe fer lapriyer dan Triolet, et cetera, et cetera. Ti ena bann insidan ki ti arive. E enn bann dimoun, enn bann zournal mem ti al demann li, ki ou panse lor sa bann zafer konversion, ou kone, Sir Anerood ti reponn, mo pa kone si ou pa rapel, me si mo anvi sanz mo larelizion, ou kapav anpes mwa ou? Vwala Sir Anerood Jugnauth. Li kare kare li. E li ti zis. E mo'nn trouve sa. Mo'nn gagn boukou plezir pou travay avek li, pou travay sou so feril. E mo bizin dir ki an si pe de tan ki mo'nn pase avek li, li'nn donn mwa laposibilite pou mo kapav exprim mwa dan tou seki mo kapav, inn aport, donk, o gouvernman pandan ki ti la. E azordi, mo pe servi Pravind, le Premie Minis, e mo krwar ki Pravind Jugnauth ena boukou karakteristik de so papa e ki li pou fer osi bien, sinon osi mie.